Hello and welcome back to Akiba Strip. Last time, remember what we did? We sort of made an enemy of Rin. Sort of? You know, pop idols do not like their thunder being stolen. But whatever. Anyway, what we're going to do is we're going to meet Kaito. The most useless character in the entirety of the cast. Because all she's trying to do is just kill you all. While that may be good and all, we do need, you know, somebody that's going to cover our ass. Hi! お待たせしました、先輩! マスターに頼まれたお買い物ミッション、キリキリコンプリートしましょう。あらかた全部ありそうなのが、ここ裏通りの秋葉王ですね。じゃあ私買い物してきますね。お、先輩も何か買いますか？獲物を狙うハンターの目になってますよ。何かレアグッズでも見つけましたか？ I'm spotting some rare goods. Men like me can smell rage. Oh, さすが先輩! Demo, お財布の中身と相談しないか、ダメダメですよ! これとこれとこれで。 マスターに頼まれたお買い物、これでコンプリートです。 天気もいいですので、UD プラスからの眺めを堪能していきましょう。 So really is probably bad. Well, let's see. I want to deal with that one nasty little mission, which is silent mode. So there's three routes in this game that you should be aware of. I'm not sure if I'm gonna go for all of them, but we're gonna damn well try. I mean, if it's anything like Galgun Double Piece, yeah. That's kind of a thing. So
So what I'm doing is I'm actually looking through the walkthrough here and making sure that I know where let's see, the day of judgment is near. What the hell? Sin as a swim in a sea of desires, your day of judgment is upon you. This luxury and fortune blinds you to the truth. A great disaster is nigh, to be followed by the advent of a savior upon this town. After the cleansing, it will be one with nature again, and all will be right. Praise and repent. Oh, for fuck's sake, get away from me. What's going on, Peter? The real identity of Akiba the battle manager is... You guys know, right? Yep. For sure, tis okay. Obama! What? A former agent. He's on Junk Street. Recently, there's a notable increase in sympathizer activity. He wants you to help slim their numbers. Okay. Indoors XP channel. Beat the sympathizer. Let's check that out. Like I said, that's the only problem I actually ever had with the game. Like, you know how you got Gotoku is when you have somebody following you and you abruptly stop like that? Yeah, I don't want that.
So this is the reason why I'm standing still for a moment, just because I'm looking through. All the missions that this game has. Been a massive increase in synthesized activities. Meeting things out there is bound to the end. I need to take out as many synthesizers as possible. I know. I believe you know this already, but make sure probably identify who the synthesizer is. Come back here after defeating Kuda. There's a cash reward if you do successfully. With this is you don't know who's who though.
私はルイ、君の名を。聞かせてほしい。今も語られ続ける秋葉原の物語。ねえ、秋葉ストリップファーストメモリー。都市伝説としてささやかれていた吸血鬼の命。電車が参ります。白線の内側に下がっては。ごめんね先輩、お日様苦手なのに買い出し手伝ってもらって。 You don't care。いつも暇そうですよって言葉はカティの優しいハートにインクルードしておきますね。 Whatever you say。 え？気のせいでしょうか。さっきからあの男の人がこっちを見てますよ。 There's no doubt about it. What's his name? フレンドじゃないですよね。もしかしてまがいもの？ Let's check him out. ああ、すまない。特に君たちに用事があるわけじゃないんだ。街を見ていたんだよ。サイトシーイングですか？そうだね。観光みたいなものだ。この街では私は異邦人同然だから。不思議な街だな。ここは誰もがどこかに急いでる。見えない何かに背中を押されてるようにね。この街の何がこんなに人を引きつけるんだろうね。この街からは楽しいワクワクがたくさん生まれてくるんですよ。そのワクワクをみんなで共有してさらにエンジョイングできるんです。世界も注目ですよ。居心地がいい場所ということなのかな。しかし君たち二人は何か他の人間とは違うな。変わっているね。実に面白いよ。ああ、すまない。つい引き止めてしまった。それでは失礼するよ。何でしょう。先輩だけならともかく、私まで変わってるって言われましたけど、いかにもいかにもな謎な雰囲気の人でしたね。よくあるパターンなら、さっきの人が事件に関する手がかりを持ってるはずって感じなのですが、そんな妄想はポイーで。遅くなるとマスターがお怒りモードに入るので早く帰りましょう。電車が参ります。白線の内側に下がってお待ちください。
電車が参ります。白線の内側に下がってお待ちください。このこと不幸にしちゃいけねえ。大成功。ただいま戻りました。おお、帰ったか。ご苦労さん。連続で悪いんだが、臨時パトロールに行ってもらえるか。結構な数のまがいものを退治してるけど、悪化する一方なのよね。被害者のニュースは減ってない。むしろ増加傾向。やっぱ俺たちだけじゃやれることは限界あんのかな。だからといって警察に助けを求めるわけにもいかないよ。だよな。真っ先に参考人としてこいつが連れて行かれちまうもんな。真のヒーローってやつは国家権力には頼らねえのがセオリー。地道にコツコツやれることをやっていこう。で、臨時パトロールの編成はどうしよっか。オッケー、サクサク行くわよ。じゃあ僕たちは駅前を見回るよ。君たちはソフマップ本店の方を頼む。気をつけて行ってきてくださいね。今のところ怪しい奴らは見当たらないわね。ほら、あんたもパトロールしなさい。私ね、正直言うとまだ現実感ないんだ。その、あんたが人間以外のものになってるってことが。だって見た目も性格も元のままじゃん。食欲旺盛なのは育ち盛りだし、日焼けはちょっとひどいだけでしょ。もしかしてこれってタチの悪い夢なんじゃないかって。まがいものなんていないし、いつもみたいにバカやってるだけでさ。なんてね、しんみりするのは柄じゃないか。冗談冗談。もっとこうリアルと向き合わないとね。さあさあ、ぼやいてないで。例のアプリでまがいもの検索検索っと。うわっ、あのワゴンセールの前にいる集団、まがいものだ。てめえらはまがいもの狩りの。俺たちの理念も共有できない落ちこぼれの分際で。お前らを倒した時の報酬は S レア確定だから。ひとっぷりの限定リペイントフィギュアのために死ねえ。いくよ。
退治してるってこと、組織にバレちゃったみたいだね。これからはもっと気を引き締めないとダメだからね。よし、じゃあモグラに戻ろっか。今も戦いを続ける秋葉原の物語。大成功。みんな揃ったようだから作戦会議をするぞ。長官、会議と同時に爆睡した当事者という名のバカがいます。ちょっと起きなさいよあんた。やれやれ、目が覚めたみたいだね。おい、なんかうなされてたけど大丈夫か。疲れているのかもしれないね。まあそれはともかくだな。お前さ、なんか無理してないか。なんか使命感とか正義感とかで戦ってるんじゃねえだろうな。僕もそれは感じてたな。もともと余計な問題には首を突っ込むタイプじゃなかったからね。だけど今は自ら望んで厄介事に巻き込まれてる感じがする。お前もしかしてそれがあるから危険を冒してまで率先してまがい物と戦ってるんじゃねえかとか思っちまうわけだ。そっか、だがこれだけは忘れんなよ。お前は一人じゃねえからな。そうそう、全部一人で背負い込むなんてあんたには似合わないんだから。メンタル面のサポートも僕らに任せなよ。愚痴くらいいつでも聞くからさ。女性関係は兄貴には聞かない方がいいけど。なんでだ、二次元の愛し方を伝授できるぞ。とにかく俺はお前だけが目立つのが気に食わん。それが本音か。いい加減話を始めんぞ。でまがい物の件だがよ、マスコミやメディアで取り上げないから秋葉住人ですが危機感が薄い感じがする。ポツリとかで時々話題が出ますが、大半がガセネタオツで終わってますね。大々的なニュースでなくてもよ、もうちょっと
長いものの危険性を知らせた方がいいんじゃねえかと思うんだ。人通りの少ないところは避ける。昼でも薄暗いところは注意する。はい、有名人に頼んで注意を促すのはどうでしょう。お、それいいんじゃね。リンちゃんとかよ、路上ライブで言ってもらえればすごい効果になるね。しずくちゃんはどう思う？私はその外に出てきます。ん？おい、なんか様子が変だったな。ひょっとしてアンチリン派か？そういえばこの間のゲリラライブの時も様子が変だったけど。そうだね、手分けして探しましょう。私は中央通りの方に行くから、あんたは裏通りに行ってみて。しようかと。その別にリンが嫌いだとかそんなんじゃ、この気配は。やれやれ、無能なグズどもから連絡が来なかったかと思えば、こんなところでお目にかかれる。お前は手間をかけさせないでくださいよ。クズ判定の下等生物の分際で逃亡した挙句我らに歯向かうとは。ゴミ処分にも手間というものがかかるんですから。私の時間は君たちのそれと比べて貴重なんですよ。まあここで会ったのも何かの縁ですし、この私に行かせてもらえることをありがたく思うんですね。言わせておけば。ふん、あなたの方はこの間は逃がしました。今回は逃げられませんよ。あなたを倒せばこの私アモーゼイヤの株も上がりますからね。気をつけて、こいつはいつもの人たちより強い。さあ、
私は選ばれし、いつものモブキャラどもとは格が違うんですよ。そろそろ遊びも終わりにしましょうか。真の攻撃というものを見せてあげましょう。何者？誰だ？え、リンチャー？ルイスピース。なぜこんなところに？とんだ邪魔が入ったようですね。君たち程度では私の相手にもならない。うちの雑魚どもで十分。まあせいぜいあがいてみるんですね。いい加減にしてくれないかしら。言ったわよね、この事件には関わらないで。私の邪魔をするようなら実力で排除するわよ。待って、私はリン。ごめんなさい、いつか必ず話すから。今はモグラに戻りましょう。
Yes. で世界は漆黒に塗りつぶされた。I swear, you just run around and just say, oh, hey, we want you to find this thing, but...Those emails are piling up. Special exhibition. Is there something missing in your life? Most likely there is, and that thing is beauty. Not just any beauty, but a beauty that reaches deep into your soul, tugs at your heartstrings. Gallery Grazia is here to remedy the situation with a special exhibition of the highest quality modern art, and now for your viewing, and so forth. It's a pleasure. Come join us at the gallery, by the station,And our official spokeswoman will explain each of our fine works to you in as much or as little detail as you like. Your new life, surrounded by beauty, can start today. If you only be willing, it opens its wings and fly for you. Indian to the right. Important notes. The opening of the curry restaurant, Indian to the right, has been canceled due to unforeseen circumstances. We deeply apologize to those who were looking forward to it.Yeah, that name. You play with fire, you're going to get burned. Cease your investigations into the sensitizer. This is not advice. There! Withdrawing. Did you find Suzuku? I'm going to head back to base for now. Regarding the indoors XP challenge request,The client sent a reminder, if you don't finish it soon, they're going to cancel. I know you're busy, but it's best to get it over it and do it to raise the reputation of it after the freedom of life. Street Northwest. Giant Confusion Eagle, Giant Brawl. It's not even Smash. ここ Great, we're Mr. Akito.
and the manager has a story that's located on the street. You probably already know that this world's most popular OS in your computer. Windows Street Moves Brothers. Everyone wants to be first in line. Where are they? Things get chaotic and fast. And that's why I need you. The situation is like, please try to calm us down, even if it's me, by using force. Indoors XP, sure. Windows XP indoors. So? We will begin the countdown. Five. Four. Long. One. Did all this for
What the hell else did I do those shit for? Ah! So? Ah! Ah! You can cheat. なるほどな。そのアモを含め組織の忍者が一方的にやられちまったのな。しずくさんは大丈夫でしたか？私は大丈夫。心配してくれてありがとう。あ、妹さん。ミーミーが死にかけたと聞いて。いやいや、死にかけてはいないよ。怪我はしちゃったけど。ミーミーがどこで何をしようが干渉しないけど、可愛い妹を心配させるような真似は慎むべき。ごめんなさい。この件に関しては私にも責任が。謝るくらいなら事態を好転させるために努力してもらった方が建設的です。それだけ。私、妹さんに嫌われて。いや、あの子誰にもあんな感じ。でもさ、実は油断してたんじゃないの？しかし、そんな強敵を前にしてよく無事に帰ってこれたね。ちょうど警察が来たから。でもこれからどうするのよ。強敵が出てきたからってまがいものの好きにさせちゃうわけね。古今東西、ヒーローには強敵がつきもの。必ず壁に打ち合う。そう、ワンクールツークールの節目には新必殺技と相場が決まってる。これは特訓だぜ。とりあえず根性で乗り切るしかねえ。とは言いました。特訓と言ったって。特訓は待ったなしの状態だ。短期特訓以外に何かあるか？基礎戦闘力の向上は必須ですけど、それとは別に戦略もきちんと立てないと。なんだか面白そうな話をしてるわね。特訓だなんてアナクロな言葉が街中に響いてたわよ。あ、社長さん、いらっしゃいませ。社長？あんた誰だ？随分とクオリティが高いけど。そうか、お前らは初めてだったか。例のまがいものアプリをくれた人だ。春日井紫苑よ。秋葉寺警団を応援する謎のお姉さんってところで。お姉さんっていうか、どっちかってと女王様じゃねえか。あら、何か言ったかしら。なんでもありません。僕は橘優斗。こっちの一言余計なのは兄の橘海斗と言います。よろしくお願いします。こちらこそよろしくね。で、問題の特訓とやらだけど、よかったら力になるわよ。なるほどね。要約すると、強い敵が出てきたから手っ取り早く強くなりたいと。面白そうだから協力するわよ。大資本製薬全面バックアップでね。いろいろとね、試してみたい秘密のお薬があるのよね。副作用とかはないって聞いてるから心配しないでいいわよ。あ、怪しい。少しいい。君は今のままでも普通の人間よりも強いけど、厳密に言えばまだ完全に力を引き出しているわけじゃないと思う。状況に応じて判断力を鍛えることができればまだまだ強くなると思う。あ
相手や状況に応じた戦い方の判断が重要ってことか。ちなみにマスター、マスターはどんな特訓を考えてたの？そりゃお前、とりあえず左間にしてランニングとか、鉄球クレーンでガチンコ受け止めとか。おい、強くなる前に死ぬぞ。私は普通に筋トレでいいんじゃないかと。24時間空気椅子とか。お前はどの特訓方法がしたいんだ？Let's go for Baffler's Madness, bro. じゃあ時間も限られてるし、闘技場にでも行きましょうか。頑張ってこいよー。